Acoustic radar atau sound mirror adalah teknologi praradar yang menggunakan gelombang suara untuk mendeteksi dan menentukan lokasi objek. Teknologi ini dikembangkan pada awal abad ke-20 dan digunakan sebagai sistem peringatan dini jika ada pesawat musuh yang datang sebelum ditemukannya radar. Teknologi ini bekerja dengan memantulkan gelombang suara dari objek dan kemudian mengukur waktu yang dibutuhkan gelombang untuk kembali ke penerima. Teknologi ini dibangun di sepanjang pantai Inggris dan digunakan untuk mendeteksi pesawat musuh yang datang dari suara mesin pesawat mereka. Teknologi ini membuka jalan untuk penemuan radar, frekuensi radio, elektrooptik, dan sensor akustik.